Hey, hola, ¿qué tal? Soy yo, Jaume, vuestro ídolo. Bueno, hoy quería hacer un vídeo que para mí es muy especial y lo voy a llamar Anécdotas sobre las cabras. ¿Sabíais que el paraíso de las cabras es Asia y Medio Oriente? Es donde hay más cabras. Si necesitas ver cabras, vete a Asia. Además, las cabras fueron el primer animal domesticado por el hombre 10.000 años antes de Cristo, ni más ni menos. Fíjate que no es poca cosa. Y incluso mucho antes que los perrillos. Además, una cosa realmente apasionante y curiosa es que las cabras tienen diferentes acentos. O sea, pueden reconocerse entre ellas por el acento. Además, también las cabras son animales rumiantes, o sea, que piensan, rumían como yo, rumían. No, quiere decir que tienen 4 estómagos, como las vacas. ¡Ay, Dios! Se calcula que en el mundo hay aproximadamente 4 millones de cabras. ¿Sabías que las primeras cabras de América fueron llevadas en 1493 por Cristóbal Colón? Un dato importante, para que no os confundáis, si alguna vez os sentís atraídos por una cabra, es que tanto las cabras macho como las cabras hembra llevan barbita. Esta tampoco lo sabéis. La leche de cabra fue la primera leche consumida por el ser humano. Bueno, evidentemente no la primera leche. La primera leche que consumimos los humanos son la leche de las mamas de nuestra mamá. Pero bueno. Además, las cabras tienen unas pupilas rectangulares que les permite una visión de unos 330-340 grados. La única desventaja que tienen es que no pueden ver arriba y abajo si no mueven la cabeza así. Pero bueno, a mí también me pasa. Otra cosa curiosa que hacen las cabras, que a veces cuando un depredador las va a atacar, fingen un desmayo, fingen como se mueren. Y esto es porque los depredadores no suelen comer animales que se creen que pueden estar enfermos. Pero sin duda lo que a mí me fascina de las cabras es su capacidad de trepar paredes, esas pinzas que tienen en las patitas que las convierten en auténticas escaladoras maravillosas. Por todo ello, soy un enamorado de las cabras y lo digo sin ningún pudor. O sea, no tengo ninguna vergüenza. Amo a las cabras y ellas me aman a mí.